Som Anamodane Nemo Tassa Pekevet Tao Arahat Tao Sama Sam Puttahasa Nemo Tassa Pekevet Tao Arahat Tao Sama Sam Puttahasa Nemo Tassa Pekevet Tao Arahat Tao Sama Sam Puttahasa Nẹ mát thô ở ra tà nà tì giá sạc khá nhóm bà đạc rô nà mê chá xóm lê cùng bóng con anh chị lì cổ rụp. Nông bác sạc ca chung phúc và chung bay nây bà đạc trái rốt cư bụt ở ra tà nà mùi. Thòm mẹ ở ra tà nà mùi, sang khá ra tà nà mùi, đào y sạc đây cổ rụp chá đạc là đọc phung phúc bùm phật nọc nồng lô. សូមនមស្ការថ្វាយបង្គំប្រគល់ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងធ្វើសេចក្តីរាប់អានចំពោះអាវសាលោកអ្នកដែលមានអាយុគង់ស្ដាប់ព្រះធម៌គ្រប់ព្រះអង្គដោយសេចក្តីរាប់អានគង់ពោះពីខ្ញុំព្រះករុណារូគីជេវន្តរាយាចឧបន្នាជេឧបតវីពុទ្ធហេតិអនុភាវេណៈ ដោយអនុភាពនៃកិរិយាតាំងបត់នមស្ការមានព្រះពុទ្ធរតនៈជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះក៏សូមការពារបញ្ជាបងនៅឧបទ្រពឧបវ័នតរាយទាំងឡាយទាំងពួងដែលកើតមានក្នុងសន្តានទឹកប្រទីប្រគុនចាស់គ្រប់ព្រះអង្គទឹកចិត្តរបស់លោកពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមប្រុសស្រីទាំងអស់ ចងរៃឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួងនោះសំបោវាជាចេញឆ្ងាយចាប់តាំងពីពេលនេះតរៀងទៅទីតោបរង្មយ៉ាងធម្មទេសនាំទេសេសាមៈទីតេយំពីការប្រពុតធ្វើបទនមស្ការចំពោះព្រះរតនត្រ័យមានប្រពុតជាដើមប៉ុណ្ណេះនេះ តម្រូវដល់លើរូបខ្ញុំប្រកាសរណាថ្វាយភាពទាំងពីរព្រះអង្គនិងរតនានៅព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគេនចែកជូនចំពោះប្រគំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីទាំងអស់ដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួន វេលារាត្រីនេះជារាត្រីយប់ថ្ងៃសុខ100ខែកដឹកឆ្នាំមីឆស័ក ពុទ្ធសករាជ2538ត្រូវនៅថ្ងៃទី7ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2014ពិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តធ្វើនៅគេហដ្ឋានរបស់ឧបាសិកាស៊ូយុនស្ថិតនៅក្នុងភូមិត្រពាំងតាសោមឃុំត្រពាំងធំខាងត្បូងស្រុកត្រាំកក់ខេត្តតាកែវ ម្ចាស់ទៀនប្រធានផ្ដើមបុណ្យមានឧបាសិកាស៊ូយុនត្រូវជាគ្រួសារអ្នកស្រីអិនវណ្ណានិងលោកសៅភេនព្រមទាំងកូនចៅអ្នកស្រីអិនវណ្ណានិងលោកពេជ្រសេរីព្រមទាំងកូនចៅលោកអិតវិបុលនិងអ្នកស្រីសៅសរិនព្រមទាំងកូនចៅអ្នកស្រីអិនវណ្ណីនិងលោកធីចិនព្រមទាំងបុត្រលោកអិនសុវត្ត និងភារយាបានមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទប្រពខ្ញុំធ្វើពិធីបុណ្យគម្រប់ខួប100ថ្ងៃឧទ្ទិសកុសលជូនចំពោះដល់លោកបាសក់អប់អប់សឹមអញ្ចឹងហ៎ស៊ីមហ៎មែនសើអើស៊ីមបងហីភ្នែកទៅចង់ចាស់ដែរខ្ញុំទុំកៅ2សោះដូចអន់ភ្នែក បានលះលោកនេះទៅកាន់លោកខាងមុខអស់កាលវេលាគ្រប់100ថ្ងៃនិងថ្ងៃនេះក្នុងវេលាកាសនេះផងដែរខ្ញុំគណៈអាត្មាភាពទាំងពីព្រះអង្គនិងបានទទួលការនិមន្តរាប់អានសម្ដែងធម៌ទេសនាចែកប្រគេនជូនជាធម្មទានក្នុងឱកាសពិធីបុណ្យខួប100ថ្ងៃ បាញ់មិញនៅខាងបឹងត្រាញ់នេះនោះស្រុកសំរោងបុណ្យ109ថ្ងៃនៅនេះចុះបាន9ថ្ងៃសល់100មកគិតដល់សពសពទៅទេតបុណ្យសពរហូតញោមនេះស្លាប់ហើយបានគ្រប់100ដឹងថ្ងៃណាបានដល់យើងម្ដងញោមញាតិញោមហើយញាតិញោមថ្ងៃណាបានដល់យើងម្ដងអានេះឧទាហរណ៍អ្នកស្លាប់នោះដោយត្រូវគ្រាប់ចឹងណាញោម
à bê thẻ bê lơ móc phút nồng lạch tia mùi phút chương tia mùi phút tiết đường cao tia mùi cát bằng thẻ chom anh mà đó cũng này cùng chom này cùng bạch thầy bạch bùi bạch bán này cùng đón này tại môn lần đó tôi ta là tầm miên xịt đây là o xâm rạp chỉ vật dương nhá nhận nhóm nhưng xịt đây là o xâm rạp chỉ vật dương cực khí thầy ní co chết ngay bởi dự vị thi bọn ông tục ọ bọc xâm phép bởi khai ngay tị bay thầy ní ngay chọc và ngay chlòn miền thơ vị thi ọ bọc ấy đấy dụng mình và miền sẽ đạp lưu vật trụ và lưu tay ra cái ọ bọc đấy. Ồ, sợ bài nè nhu. Rước ban pi tần đọc cú. Sợ đây pi tần đọc, bà đọc pi tần đọc phải chạp cú khá kê, ọ khá nê kê nè. Ờ. À lần ní, nằm bây cùng ai khát bê về lê dư mà nâng có màu chom khlong thuyê bọt tập bèng thống cho máu. Lâu nâng vừa sruul. Ờ, à lẹ sru lên đấy nhớ. À lẹ sru là lâu nâng có lục có thông thông sru. Chẳng bàn xì mong nhôm ơ. Ê chết tại trăm mơ khơi tê bọn nổi na nó tập bèng thông đằng phùm sấy. Tê tê trăm lê tê tao nên muốn thà nơi bật tia vậy nó ổn. Tí kì môn dương được tê bật tia đó nụ thế. À xua quát cả tha ọt đằng mà thà nhôm chú bà hắn á. Cả tê mau lệch năng á. Mà còn lệch năng á. Ờ lời chấm cả nà xu nẹ tê sân. Xu nẹ phùm sân miền bôn nè ọt. Tê tàu vinh thầm miền miến văn ó có mấy tàu vinh bạt. Mà nơi tâm bọt tàu bèng khá nà chạm mơ cái tê mau đấy nhủ. Vào đầu lưu tàu miến mau bòi. Vào tê ọt lượng. Nâng. Ờ mẹn. Để chọn mà bê tí mà bàn lượng. À lại tí chứ không nè tí mà bọt bàn lượng. À lưu mà lực lăng là khổ nông. Tầm nào sạch rương này cầm bì bè. Thầm bọt kia thà nhiệt nhôm đài bè. Bút thật khô sạch chá lô bàn cha. Chia cầm bì đầy ca mộc. Nhật khổ nông. Thì xa bà lấy miên bùm bây phía thầm bọt nâng. Hãy bà bút đọc khô sai cha lục cha. Cần bì thăm ở bát nâng phong. Mẹng cô lạc thả tìm bà ní vị sọt thả mẹ ấy nâng. Sắt tay bà bút đọc khô sai cha lục cha. Vâng côi cha cần bì nâng. Hãy lục chìa bà hà đọc hắn bàn bà mô. Sinh khá đây đà bà hà đọc miên bà phía chì ong bà cha. Sầm đánh bà rốt lơ bì khâu ong ni. Lơ nẹ nơi này, lơ sọc ở này, phùm ở này. Bà mô tới ban chiêng bay rồi kia thà. Đó, chả ra nè. Chiêng bay rồi sạch rương đài miên tệ tên rương xa máy bút tờ cao của ông xa đáy kia thà bà rút. Thế mà có tê tăng bị tí muối mà đo nế cứ đo kia thà tí bạch sập pram. Đó, chật chọc bay rồi chiêng ở lâu đo bạch pram này. Dạng chẳng bây chân nam tiết chọc à. Nó khăn ông sạch ở đường kia tha ti bạch sập pram ní kà lô. Bà sầm ma sầm bút chữ ông mà chắc và ông cũng nơi vọt. Vê lô vọt. Đại chìa rám rộ bò. Bà bát bông bì xa sang thoái bà rộng bà kru kà lô. Bà đồng miên bà phía công ở nó. Bà rốt bà rương mối chùm bù. Bà mẹ nè để trở chi ở bốc mía rồi bó bà rè xa rây bột. Nhìn ông xoá là bốc mía đấy. Sẽ ngạc chừng. Xoá là bốc mía đấy. Nâng nhờ mấy cho bốc mía nâng thử mạch mài chứ. Thử bốn mài chứ không á. Em đang bốn này bóng mà em đang. Bà này càng nó. Khi mài chứ có cái chỗ chật hào hình chân. Bà tha trâu bòn máy. Hào mà đài. Mà đài thông. Mẹ nói nhìn thấy không? Bà tha phôn máy. Hào mà đài mình. Hay đó là bê hào mà đài chứ. Đôi chỉ chích sân đất chỉ môi nâng. Môi nâng đôi chỉ côn.
Rồi hốt đó kê để dây thái chữ đôn môi và ca môi khá nhông và ca ta. Nè nhiệt nhộm. Bạn là lần đấy kì lê hai mà đài thông mà đài mi ở bục thông tiết. Kéo thâm trầm ông minh y pu chọc hay y hay pu hay minh hay ông đi à lần đấy bần đâu chứ ai chọn con này môi lên chọn score tiền này sai sờ lại nhận được lên sờ score khá bong phôn ai nhìn bong phôn ai chỉ đôn môi đang chỉ đôn môi chọn cặp kia tiết này rồi được khoa hà ca sờ lanh nâng lên sờ ban vô chuyện tục đạ cho môi nâng sai sờ lại sai hao nâng tức tỏa khnía lên score khnía ấy bong phôn chân đây chỉ đôn môi và ca ớt ấy nâng chỉ đôn môi chỉ đôn pi ấy nâng score khnía đầm miên bằng cái score và cro tít lên miên nẹ rộp sột khoai thảo và pu kế này nhổ nhổ mới chân mẹ nế bởi dương miên nó thử chỉ tuốt môi cái đà nó ngọt chỉ tuốt môi và cao ta nó ngọt sai khi ông ta nó bỏ ôn khi ông ta chỉ tuốt môi và cao đấy nè chỉ tuốt môi và cao đấy này nhổm gần mà đợt đầm miên đấy này nhổm sao ấy bật cro vinh mới à chỉ đôn môi nó cái đà à nắng chỉ đôn môi sạch ngay ấy nè chỉ đôn môi nữa nè cái đấy nhẹ nhổm chân vợ bạn nè tờ cô bụi bông vông tờ cô bà căn dược sai hào rư vỡ nạ rư ăn nâng bần sư lê chẳng ai bàn bè đồ miên bực hiệp bóng xong đánh bóng xong đánh ta ca xong cru nhiết chia mạng cô đỏ đầm khăn ông bằng cô lột sâu tất nha nhủ hay dương miên nhiết miên trọc xong bát chết tờ trư ở nà cro chết tờ sọp dư tư nâng vụt tóc khnê khmiên chết xa mở kì khnê phùm lệch phùm cát chỉ đôn môi nâng toa khnê à nâng đá khoa ca xa mở kì à lấy dương này dây ổng bí ở bốc mía rồi bọc bè xa rây bọt à bốc mía bè xa rây bọt nâng bà này ta trâu chỉ phôn bằng cát rồi bọc vàng con tạ priêm à vàng con tạ nâng cứ trâu chi nhôm bọc bè xa rây bọt bắn tay và căn đầu lật thị này sát sanh khóc nề nhổm và căn dọc từ sát sanh cái ông pi của Phật từ sát sanh từ giờ sát sanh prim từ giờ sát sanh ai trai từ giờ sát sanh Hindu vậy chân tử bắn đến Pratna rồi bỏ bụng mi nó chọn từ cái prum một lúc nhổm tê và đá chọn từ cái đề mà nu mình chọn ngay chọn thơ tiên đầm bay prathna tất cả prom một lúc sạp tay bò để chạy tiền nhìn nhổ bò để chạy tiền thơ khoang ấy và phần thơ chủ môi đồng phụ sasana để tây nó ngọ ở đặt thơ nâng tăng bạch na xong bẩm nay này bon đi nhang sơn đa này chết rồi bọc nhom nâng ao ban cày pe để sạp tay tất cả prom chọn tất cả nâng prum một lô trẻ thơ tư rồi hốt đo tư ngày mối chua bè xa đây bọt từ dự mối của xa xua xanh tình yêu khá mùi hay nâng mìa nâng xua cho xua lãng bè xa đây bọt đọc xua ta thơ tiên bật nà chọn bàn ấy ế khuyên ngần á thơ ní chọn bàn tất cả prum một lô hay thơ cho môi nâng á cho môi bộ vì ở đây sát sanh bây giờ đây bắt tập tha ba lục mi trong phơ tất cả prum một lốp phơ đi mình ai từ prum một lốp bàn lại à lâu bờ trong đằng chứ ba miên tai từ chuột và sát sanh bọt mà tận từ chuột tới bóng và có chiếc bình vô prap ta phơ dạng mít bàn tất cả prum một lốp phơ dạng mít ở về tới chỉ tiên miên bây giờ ít gặp rom từ tám cho từ vạt về là vạn chu bề đầm miên vật phi chỉ ông mà cha về để chu bề đầm miên vật phi chỉ ông mà cha hái co bề sợ đây bật nắng tu lường nắng đal đal bề sợ ma sam put ấy bảo ông có xua mà niệm prim nè anh chọn từ cái prum mà lột men rứa bảo bất bảo ông chọn từ men tại nè anh một ngày
chúng này trọt phơ tiên nâng dạng mách bàn chong tới prung mà lô bà bất vỡ ông mà thang ngay mà bọn gặp bà nạ mà thang ngay mà bọn gặp bà nạ đừng bấy chong bán xâm bát prung mà lô tới bàn bà đồng yên bà phía chị ông mà chá vỡ ông trả nơi bà kia tha tì bạch sập bàm chùi chàm phóng nhẹ nhóm kia tha tì bạch sập bàm nơi nâng phung tụ bè ăn ta sao ông đi nha nhóm nè bọn xong đây thà mía xê xa hà xê nẹ yô dẹ chê thạ xa tăng xa măng ê canh chạc phía với tạch tà nắng mà hợp tam bệ bô chê dê xa dê vẹt bô chê ni xê yào dành chê xê xa tăng hợp tăng sẽ cái đây đại bệ đồng yên bộ phía chị ông mà chá bọn trông trà xong đây bệ kia thà nắng đồng bấy bà rốt chùm bố ở bụng mía rồi bọc bà xa rầy bột ở à lần này lực sẽ cái đây kia tha tì bạch sập răm bà này bà kênh từ bà à nụ thay đồng bấy chùi bà kia tha nâng tích bàn chìa bà giáo xâm rạp nhiệt nhôm nẹ sạch đạp ta sẽ cái đây bà đồng miên được phía chị ông mà cha và ông xâm đây không kia tha ní trong miền này sẽ ở đây chia phía xa khám ái đôi mà đạch khá xong rồi tên này môn xóm ạ nà mô tên này nẹ mô ta xa bê kê vẹt tao ạ rạ hạ tao xa ma xa m bút hạ xa nẹ mô ta xa bê kê vẹt tao ạ rạ hạ tao xa ma xa m bút hạ xa nẹ mô ta xa bê kê vẹt tao ạ rạ hạ tao xa ma xa m bút hạ xa nè mặt hộ rất tận nát tây giác sắc nhom bệ cả rồi nam cha sôm lùm ớt lùm ao cai vị cha chật lời cầm băng con anh chật ly cổ rốt nam asaka thay vùng cung chủng pu bệ chôm này bệ rất tận nát tương lai bay cứ bệ phật rất tận nát mũi bệ tham rất tận nát mũi nâng bệ sang rất tận nát mũi đời sực đây cổ rốt chỉ là để chỉ trừ bổn phật nước nông lô cầm pi nhom bệ cả rồi nè sôm cơ rộp nam asaka thay bổng cung chủng pu còn cha cơ rộp bằng đại ban đáp lư sầm lên bậc thua tê sna ni vi li ở cả ni prom tiang còn cha cơ rộp bằng đại ban đáp lư sầm lên bậc thua tê sna nước nông đệ ti ở prom chỉ vật tam còn long bậc phật sa sna đời sĩ đây cơ rộp chỉ là để chỉ để chờ phục vụ hôm bị nhom bệ cả rồi nè sơn tơ ca cơ rộp nam asaka thay vùng cung chấm pu bệ maha thay kru mandi pa lao chun cả cả đa đại bệ ông miên bệ vật miên lê kê tham miên sanh nè ni vi li o ca ni đai sik đai cơ rộp chỉ là sôm tên nơi xa mà nơi chất cổ rộp rộp an nhầm phu con cha chi ả nụ thay rẹ cung nơi kháng krai krai thao mi sẵn nạ đôi xịt đây rộp an bì nhóm bệ cả rật nà nâng sôm chùm ràn po chùm phu nhiệt nhôm phút bò rì sát đề chi ý xa ra thịp ở đây xa mây đam tiên nhiệt nhôm phút bò rì sát ប្រស្រ័យគ្រប់រូបទាំងអស់គ្នាដែលបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីបុណ្យខួបគម្រប់ 85ប្រែសេចក្តីនៃព្រះគាថាធម្មបត្តិគាថាអំបាញ់មិញ85ហ្នឹងឯងទិញទុកទៅណាញោមទុកបានក្រិនស្អែកចាក់កតុយលេខគេរត់ត្រូវមកលេខអីញោមបាទលោកយកលេខមកឲ្យហើយប៉ុន្តែបើខុសកុំជេរលោកបាទ kia tha ti 85 chong chăm tầng ọc này tốc hay chạy ở trâu phương bôn tiết nhu và đồ chạy khóc ở nơi thì phương bôn xôm chất cùng chê lô ở sao
nâng nông kia tha thăm một bát tì bát sập bàm đại bệ sa ma sam put bồ tát ma kru chiêm cha phổ ông ban sập đai bà rốt chum pu ông bục mi rập bát bệ sa đại bát nâng ai kia tha bánh minh đại bệ ma ha thai kru phổ ông ban lực lang dục bậc bình chia phần tai môn đằng prai dịch đây nay bệ kia tha cả sông chia sai phây tô hiểm pu nhiệt nhôm cha tiên bậc thiên đam bồn lưu nhôm cha cọt bậc ca mê kro mà ha thai mình đi pa lao chun cả cả đa kro tê sa cha bằng riêng bậc lấy tu tiang bậc tê nâng bệ hà nụ thai phật tẹp văn đệ tao phân vật thi sầm đai bậc thô tê sna kre pi lâu nâng bay chỉ ban để mũi lột mà ong tiết mau chỉ nu nhôm mà bọn ngày muốn bọn nhôm mà cha đâu có bài vót mơ chuyển đuôi đây nó nhôm nó còn có bài kre nó mơ chuyển đuôi bọn phân vật thi hết ngày nâng bọn nâng chuyển đuôi tiên đây nhôm bởi một ở hai cho lô con lô chuyển đuôi là hốt đó bác nhôm ờ tại sao bọn phân vật thi nhiệt nhôm quạt này môn tư xâm đây nơi ai bệnh chán có bài spiên bệnh tử mẹ mong phụ mùi chẳng lô có màu mình toán bánh mình mà còn nơi xâm đai nơi khang xâm rõng hay chênh bị nụ mắc có mọc chua chú mùi mà hà thai cổ rung nực nông tin đi và chẳng kỳ lô ăn thăm mẹ cả thật lô màu chú nụ năng anh bình chật ấy dàng ná xô mập chia sài nhôm ná vô đi xa màu bánh mình đôi mà hà thai cổ rung rương thô rương á nâng tìa màu chả ná bánh đập lâu là ăn bế nhôm còn để chua phóng bay đoan đào khu khlong phía vật tập bèng thông nơi khnall thông nôn tích vì cho phong bà đòn thì miền dây mỗi con lũ con mình đang pa lao khnong lan ấy cho lan ấy mỗi chụp cả đào lâu chẳng có đang cho phong ấy nhủ đang pa lao ấy lũ sân ấy lan ấy mình đâu cả đào lâu hết tao mục mũi con chưa cho đào sân tập phong nữa nhủ hà thay kru bạp tự công là nó có mọt đạp lưng quá đã có tôi phát tôi cũng ở cái đăng phà lâu mà kê lan cho phong ní nhu tại mà kê rừng lan cho phong nít nè ta ở lâu nâng ban đọc ca prai bà kia tha mà hà thai kru bà ngờ rập tình yêu dọc mơ bành minh đây xâm đánh bà rốt chùm phu hộ phục mi rộp bà bà xà rây bọt bà bằng sầm đai tham mía xê sa ha xê nè dạ chê tha po chê tăng dành chê phi vị ta ta năng mà hót tam bị po chê dê sa dê vẹ po chê nia xê giáo dành chê vẹ sa sa tăng hụ tăng đại sầm đai prai xích đây chia phía xa khmai tha chôn na bô chia nở trọp sầm bát đà lô kỳ dạ mà ha chôn mùi bọn đong rõ rõ khai mình bảo xa mà nâng chôn na để ban bố chi chùm bố chôn để ban ọp rung lõ hai chôn na để ban bố chi đo chôn để ban ọp rung lõ hai bảo xa chiền chùm nay ca bố chi tật đo lô kỳ dạ mà hai chôn tu bay chi ọc bê về liêm mà rồi chạm nâng co mình bảo xa lại nâng xịt đây nay bà kia tha nâng bà nâng xôm bà kênh bà mạ hà thai cổ bà ơn đi môn chriếp ạ nà mô tà đi xa thụ xa thụ xa thụ nụ thai tâm miên ai dụ bàn bài bà kia tha một bà nê lịch bà chịa bà mạ nhiệt nhôm thà lộ màu chân nô lại tà tê tớ xua nó mong nhu bà thì lục thà ăn chết ấy ăn chết ấy nâng đăng tê ăn có ăn nó dương mơ khơi nhất thà tê hết bòi tê đấy nâng rừng nhốm ấy nè nhốm bà nâng thì thà mấy tì bà mán nhốm nhiệt nhôm thì thà mấy tì bà mán bài trăm bà bạp kia tha thò mà đai chân mình chăm tòa ơi thì chạc tôi lấy chăm đúng không? Bà chăm chạc đâu chạc ở cro đúng không? Chạc bà
lấy kia tha ní kia tha ti bài sập trầm cứ bệ đồng miên bậc phi ông sầm đánh tha mìa xê sa ha xê nè vô dễ chê tha sập tăng sầm mặn ê cành chạm thiệt và tạt tàn nắng mà họ tam bệ bôi chạy gì xài về vẽ bôi chạy ní xây dao dành chê và sa sập tăng hót tăng nên ná bôi chia đo lộ cái gì hai chun đòi trọc sầm bát mùi bọn nó rô khai bờ phơ chỉ môi nâng mà hai chun chỉ lô cái dạ nó đây nhầm mà bọn nâng rô khai ơ mùi rôi cho nam cút tạm xịt cái đây nâng ạ tờ mùi rôi cho nam cút và xạ sở tăng nâng cứ mùi rôi dạy bờ đó là bên nè đại kỳ chỉ nè miền bắc nhá bồi chia chấm po bọc cô đại luôn bàn ọp rụm hái tài mui vợ sầm bay tài mui rụm bịch ở nước ca thơ nâng tài mui khẩn nè đại cầm phong thơ chấm po bọc cô lại bàn ọp rụm hái bọc cô nô anh bỏ xa chiên ca bồi chia rồi bỏ nè đại bồi chia ở mờ rồi chín năm nô tiền nè cả bồ chia tại môi đồng bích nó vào bờ sao chiêng tạm kia tha nắng đấy nhôm vậy nhôm mày ta hỡi vô lớp bên đằng vô là em phải vô ông a e văng này vô bên này nhôm đó chân bọn trong sầm đai kia tha nắng giằng mày à lỡ sập mà đòn tiền nè ná bồ chia chấm po lô kì dạ mà hai chun mùi quan cái hạt bản nạn nó này rò khai thưa tà mạ nâng rò hốt đoàn mở rơi cho nam cốt tại mình ban sma nâng bộ côn để bồ chia đoàn bộ côn nẹ để kỳ ban ọp rung lò tại mùi khả nạ mùi rùm bích mùi kia bộ côn nô rùm bênh bỏ xa chiền à lâu dần na bà kê nà nụ thai chùi ạ thị bài bần dô sạch đây ni đời xa anh nội thái ban prai mau hỡi chân bậc prai mau hỡi chui bẩn dốt là thị bay xịt đây ni lầm mồm đang bậc quân cha lô bút bờ đất sạt tầng ốc ban sấp dốt chồ chẹt phong sầm nỉ môn sớm mẹ nằm mồ tần ni tham tê thế ra bậc bất prai mau hỡi thái kru xa thủ vô anh lô nhiệt nhôm bút bờ đất sạt prasri kru bờ đại lực cầm phong tài triêm đại ế rìa bọt giang rìp rồi đâm bay sạp bà thô tê sạ nhôm khá lạc cầm mục nghe nhâm bà prâm bà prây đôi rạc mây mpil mpêch mà rô lôc hay nhôm khá lạc tiết cầm mục chú đôi mpil mà rô lôc bò miền nạ đôi rạc mây mpil mpêch hay miền nạ chú đôi mpil bò nàng ngay nhận nhôm nạc bàn sạp đư bệ thế ra đề ca rồi bác bệ mà hạ thầy cứ bọn bàn xua một bệ chạy trong chùm nách đề ca của rốt bồ chì rồi bác bốt bò rì sát nhiệt nhôm bốt bò rì sát từng ốc đi dân miền ca bồ chìa sắp ngay ní miền bồ chìa nâng tràn nè bồ chìa chùm bố miền đà bệ đà chùm bố bệ bốt chúm phố bệ thô chúm phố bệ xong nâng hai ưu thạc ca bồ chìa ca bồ chìa nâng miên phí cư à mi sạ bồ chìa nâng phát đề bát đề bồ chìa à mi sạ bồ chìa tạ đôi bạch chay buồn phát đề bát nâng cư bồ chìa tạ đôi ca cổ rốc đôi chìa dương bồ chìa chúm phố bệ thô đấy dương nâng anh cổ rốc chúm phố bệ thô nâng ở bồ chia tờ đôi ca cổ rốt rư cổ ca bạc đầy bạc nâng nông nây xịt đây nây bạc kia tha đè bạc đầm miên bạc phía bóng xâm đánh bạc rốt chùm phúc bìm đầy chìa ở phúc mì rộp bạc bạc xả rây bốt nhìn nhóm thơ lọc xa rây bốt đấy nhóm xa lát Skoal nâng ngay hay nhóm khác có thơ lọc tờ lư Skoal đòi xa sạp mẹ đất nhộm Skoal đầy xa an Skoal đầy xa lư bàn tay bộ phẹp tốt đăng chỉ giang nè
đăng chỉ xa đôi chia mà ha thai kru mà nị ba loi ở ớt nhớ ông sẽ đây bọt nâng và hai xa và hai nâng mơ tư nhớ và nè bóng xâm đánh và rốt chùm bố ở phúc mê rồi bác bè sẽ đây bọt nâng chân ngay nhớ mẹ để quạt bố chia mùi bọn cả hai bản nạ rô rô khai nâng cực bố chia chùm bố nè sạch nà kháng krau và rệ bia chụ kháng krau và bốt sạch nà để mình ban ọp rùm tu miên này ôi lọ tê ban vô lùm bì ca hát bút lốt đom nư cai vị cha đằng chất nâng ai nhờ miên rồi bì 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 rôi lọ hứ có mình ban cổ rốt bát tì bát đầm bây lạc bông nửa rìa kia tô sạc nâng mô hạc tê nâng cả bù chi nế quát miên cô bùm nông chong ôi tạc cát nọc nông than bù mô chẳng phải ông sầm đai kia tha năng tha ca bồ chi năng tục bay chiếc bồ chi mùi quan cả hai phần nè năng roa roa khai ở mùi rồi năm co mình phải sai chủng phu đôi chiếc ca bồ chi chủng phu bọc côn nè để miên ca ở bồm hay bồ chi tại mùi phết mùi cả nè thế vợ bọc côn nè để miên khuôn ở bồm lọ hay nọc nong bia ắt thạc tha lộc ban sầm đai mình chia để thả bố chi hai ban phát phim nâng cứ bố chi chúm bố bệ sao ta bán nạ bố cô lang tư rồi hốt đó bệ ạ rõ hân để thả bố chi chúm bố bố cô nạ để ban ọp rôm tu miên nâng xong bây tới mùi cả nạ bê lông ban phát vì chả ơn cài lên chuyện cả bố chi chúm bố bệ rệ bê chụ càng cao đây mình biến cả ọp rôm tu miên nờ cài nâng vị cha ở miên sẵn đạp thnop nâng rồi bí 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 rồi lọ tua giang đôi chi niên thôn là tia xây và niên thôn là tia xây nâng chi sật trây nẹ bầm ra nọc nông sọc thôn là kia mà nó nhôm á và nâng ai mong bầm bay ở lâu ấy mình nẹ sang hạp chớn đấy nhô chi sật trây bầm ra nọc nông sọc thôn là kia nè thàm chẳng lơ bị che trăng chấm đánh đằng tách đầm bay bật tiếc bị nhẹ à ram nhiệt nhôm mà yul rương ca bôi chia chấm buộc bọc côn nè để miên ca ọp rôm lọ hơi điên đằng chỉ nè bầm ra kê tê na nhụm ngày na có tật đong tật đai giọt mực đầm bay ơi chờ vài ni kê pra kê bo để phốp kê tật tua tiền ngày na có tật đong tật ngày na có tật đong tật bạn ta ngày nó đào bê lộ bạc này say rồi bác niên chắc là vì trâu chua bỏ sắp nâng bôn phô bê như bác niên này bạn dần xong tục mọc hơi bê xa má xam bốt bà rô mà cừu chi mà chá bóng bà mà mơ nơ ở bạc này say rồi bỏ sạch rồi nhiệt nhóm thơ lọc đăng ấy thà thăm mà đà bê bốt cổ bà ơn môn nâng bà ơn nì môn chênh cho rư có bỏ chùm bố bộ cô nà mà nè cứ bỏng tay anh ta bà mơ mơ nơ ở bạc này say rồi bỏ sạch vợ thà tao bộ cô nà mũi để xong cua tà đó là bạc này say đây tà thà cốt nì môn tự bỏ ngay nâng bỏng trông bà mơ mơ nơ ở bạc này say rồi bỏ sạch sạp tà chuốc nhộn hơi niêng thôn là tia say say bầm ra nọc nông sọc thôn là kìm nâng nó ngay đi ở bạn này say rồi bọn điên đang đòi hơi chân ta tha cốt trừ từ canh tì nút đầm bay bọc chùm bố niên thôn là tia say này nhớ mẹ bọn bà mà mơ nâu ở bạn này say chân ấy bọn này môn tư rực bà lâm láng bọn này môn tập canh thôn là kìm phần tay này dây dầm bì nẹ sọc thôn là kìm tầng ớt này nhớ bọn ạc miên là nà mũi đầy tha chi rác thai chữ mũi nâng bộ bút bệt hô nâng bỏ sang tê vì ớt đồ dương nhiệt nhôm khang tự bèng thông nâng đến nha nhũng mà phung mà sọc thôn là kìm nâng ớt chìa ra chỉ mùi bỏ bốt tê bệt hô có một đáp bỏ sang nâng anh có một đáy lao y tiên nè nè sọc thôn là kìm tầng bùl cho nhiệt nhôm đáy lao y tiên ớt nhũng đáy sạp thô ớt vô rương ấy mà sạp dụng mình là bây đẹp ọ bọc vào vật và sát sạp bài ớt tô nhũng dây em pi bật tiếp nhom dục mình dây hương sợi bay tay kịp son cu prey mà hà thay luôn dây á ban này dây em pi bật tiếp kịp son cu prey cái nó khá đầy vô đó sát tất cả lót tầng ao nhom cũng mấy mươi phiên
ớt ơi xong rừng ấy khang ấy mùi mê nằm khỉa bọn nô bởi niên khao xông chui phong ổng ơi tực liêng thẻ màu xong để cho mê bởi bần mê bởi hai niên khao bần đang trô mà chóp dùng mò chụt từ tức tích từ bởi tí bởi lót tích từng ớt lâu nâng miên bởi đại dục nâng tiết đây thư bởi đại lê lê như dục nâng bởi toàn chọc ông túc vợ nâng ngay dây dùm bì rương rương nẹ từng ớt nâng chỉ đẹp là nông côn này bởi bốt bởi thô bởi xong ấy ớt chỉ đẹp là tê nẹ nông sọc thôn ở kìa nâng cứ ớt chỉ đẹp là thầm mong nhộm cái đăng thật ngay nâng bởi bốt này môn máu ấy nè bởi tên bởi xong ơ mau chỉ mùi phong chân mê sọc cái ham khuất thầm mong nhộm bởi mê sọc cái ham khuất nâng là dường ham anh thằng ớt nê nông sọc nâng á bởi xanh ba nè nà mùi tư thoai bằng cung dùm bùa bệnh xa mà nạ cô đâm và bốt nâng rứa có nà nà mùi oi tiên dùm bùa bệnh xa mà nạ cô đâm nâng bồm tiên bệnh bị khổ xăng dương nâng oi tốt đó nà nốt rồi hốt đó chỉ vật thà anh chân dùm thà nà nà hiên đợt thoai bằng cung nà nà hiên oi tiên dùm bùa xa mà nạ cô đâm nâng dương nâng oi tốt nà nâng đó chỉ vật ôi tôi đo chỉ vấn nước ban sẽ đây tham mất nhủ sầm lạp chảo nhủ cái miên na tôi sầm lạp chảo nhủ màu ngày nắng miên này ham khoát ấp nhủ mày miên ấp à tê máu đầy chia thà phần tai nó cái than là na hiên từ phai bồng côm chủng phu bộc phốt ở đây cả ôi tiên ấy tê tôi đo và sang năng ấy trong bát băng chỉ vật hời khi ai nhạc sọc tầng ớt nôm kia từ rút cùng bông tất chân nhầm áp lâu tất ấy dọc tục dọc ấy chân nhầm phi cùng bông tầng ớt khi ai đạt được bài cùng bông tất tích khai bệ bọn này môn tương bần tay miên này ná nhôm bọn này môn tư đo cả lại nút bị khổ xong pram rồi bọn ôm dì bò rì vá bọn thầy dương phương mách ở lâu nâng tu kỳ do chênh ớt thầy hai em đang phương mách đã ở đất hót tui kỳ loan bà tơ nhóm tục chọc kỳ đa sọc thôn ở kìa mẹ nọ đăng chì lọ mơ dàng nà tế nhóm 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 đăng chì lọ mơ dàng nà nhóm bởi mà ông phụ khổ xong bà em rồi ông hót bình mê nhóm ạ bạn thì chỉ chua mẹ đôi chia sát bà xây hoa tàu bình miền chua miền ấy miền vật toát miền khe ấy tên người môn tư chỉ chua trăm và người môn tư chọc nơi cần na sọc thôn là kia mà nói nhau mà chọc cần na sọc tâm mong niên thôn là tia xây cả điên om đa bạch nhạc bạch nhạc bạch nhạc bao chọc tật đòn tức là mà bị đòn tức vĩnh cái lễ khơi bia nhộng đăng quả cát tâm mong thảo nó bia thì mà anh ấy xâm nang mà lấy sắp mùi đón mà ông đại bàn chùa bệnh ngay nét bò bàn chùa bệnh và nâng nước đoàn bịa xâm đầy rồi bọc mê sọc nó nhóm ạ mê sọc để thay nâng ná hiên phai bằng cung bệnh ôi tiên ấy tích túi và cót chỉ bát bằng gì vật này chẳng điên nâng kết mạch kết tự phai bằng cung bệnh xa nó rước ở vô tất tạo ôi kê rương nó ngay nhiệt nhôm ấy cất cất du du tàu cát nơi dịch đây chia ra là niên cất hạt mà anh nhá cát mọc chiết ni bước nhôm kê miên trọt miên sầm bát ấy nơi ở say chỉnh châm chỉ vật tư ban lọ rồi sao bây giờ tây tạ ca bóc ban phơ tiên ban phơ nơi dịch đây lọ chủng phu bọc cô nè để miên sao chân na hơi từ cho và sân bờ anh ơi tiên nơi đứa cọ phải bổng cung dùng phua bệnh sở mà xam phút hai kê xâm lạp cháu có xâm lạp tùy cháu từ mích ôi tử bàn bôn cùng ôi cao chiên của mục năng anh mình miên trọp xâm bát hai cao chiên nẹ cây cơ lòng bạc chân tiệt nè kịch chân ngay nhôm ạ nhìn nhôm bởi cái hàm chân hiên ấp nhôm ạ nè mày vi ấp miên được sạp lột bà lâu nâng tí hiên ạ thì hiên tóc băng phục nào ấp ấp nhôm pro vật hà môn này ọt bài mình nè cầm riêng bị tè máu không đăng nhôm ọt bè này nè từ từ đạp lô pha lâu nó băng phô quá mấy cả lâu nâng sầm đầy lô pha lâu em chân đầy luôn ai nhà lâu á ồ từ cái thai trắng chọc ấy nhôm tờ bố miên cái thai bao mong buồn mong pram chất phư lang ba khu mà đi ba lao nâng tê đó cái đê cho lộ mách ở lâu nâng xâm đầy lộ nâng bổ rút chiên của đầy luôn ai nhé
ឲ្យតែម៉ោង4ណាបើកម៉ោង4ណាបើករត់ដេកលក់ពីខាងប្រពន្ធទៀតឯងញោមអញ្ចឹងឯងយ៉ាងណាដៀងធូនតាស័យនឹងគិតណាញោមគិតនៅក្នុងចិត្តតែអាត្មាអញមិនបានស្វាយបង្គំព្រះមិនបានប្រគេនទឹកនេះទេជាតិកមុខមិនដឹងជាយ៉ាងណាទេជាតិនឹងខ្ញុំគេជាតិមុខនោះមិនដឹងជាធ្លាក់ទៅដល់បាតដាលណាទៀតទេអញ្ចឹងដាច់ចិត្តណាញោមសុខចិត្តថាគេសម្លាប់សម្លាប់ទៅឲ្យតែបានស្វាយបង្គំព្រះឲ្យតែបានប្រគេនទឹកអញ្ចឹងទៅស្វាយបង្គំឲ្យលើកទឹកមកអមនឹងទៅប្រគេនព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធណាញោមព្រះអង្គទទួលទៅដោយតណ្ហាភាពសប្បាយរីករាយក្នុងចំណែកនៃទានដែលនាងបានប្រព្រឹត្តធ្វើដោយអំណាចនៃរិទ្ធិរបស់ព្រះអង្គក្នុងការនោះទឹកមើលក្អមព្រះអង្គខ្ពុលមាត់ព្រះអង្គលុបពភៈព្រះអង្គឆាន់ហើយហុចតតទៅដល់ភិក្ខុសង្ឃ500ព្រះអង្គក៏ឆាន់អត់អស់ដែរញោមអានឹងដោយអំណាចនៃរិទ្ធិណែនិយាយអំពីនាងធូនតាស័យញោមតនាងធូនតាស័យចេញអំពីទីនឹងទៅដងទឹកយកទៅកាន់កណ្ដាលស្រុកនឹងទៅទៅដល់អ្នកស្រុកគេដងតនាងនឹងទៅស្វាយបង្គំព្រះហើយប្រគេនទឹកចំពោះព្រះភិក្ខុសង្ឃគេនាំគ្នាដាក់ម្ដាយមួយជើងម្ដាយមួយជើងម្នាក់ស្លាប់ទៅញោមតស្លាប់បាត់ទៅប៉ុន្តែអស្ចារ្យអញ្ចឹងញោមឯងបូជាចំពោះបកគោលអ្នកដែលមានការអប់រំសំបីតែមួយរំពេចស្លាប់ភ្លាមញោមដឹងការឯណាអត់ញោមញោមដឹងការឯណាអត់អូធ្វើមិនដឹងបើលោកទេមិនទាន់ដឹងផងបាទតកាដុតឋានតាវតឹងឯណោះញោមមកនេះភ្លាមផ្លែតកាក្នុងទីនោះដូចជាសេចក្តីនិគាថាអញ្ចឹងថាបូជាត្រឹមតែមួយរំពេចទេដល់បុគ្គលអ្នកដែលមានការអប់រំទូមាននឹងផ្លែតភ្លាមតកាក្នុងឋានតាវតឹងអ្នកនិយាយអំពីពួកអ្នកដែលវាយធ្វើបាបនោះញោមបាទក្នុងគណៈពេលហ្នឹងគេនៅជាសុខស្រួលហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គបានប្រើព្រះមហាអនន្តឲ្យយកបាបនឹងឯងទៅដងទឹកក្នុងស្ទឹងនឹងមកប្រគេនព្រះអង្គនៅក្នុងគណៈពេលដែលនាងធូនតាស័យទៅកើតជាទេវតីដែរនោះអញ្ចឹងប្រើឲ្យព្រះមហាអនន្តយកបាតយកទៅដងទឹកប្រគេនព្រះព្រះមហាអនន្តថាបើពិតព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គអត់ហ៊ានទៅទេអ្នកស្រុកធូនក្រៀមហ្នឹងកាចកាចណាស់នេះអនន្តខ្លាចប៉ាំងខ្ពោកដែរតាញោមបើលោកថាអញ្ចឹងថាអ្នកស្រុកធូនក្រៀមហ្នឹងកាចកាចណាស់ព្រះអង្គខ្ញុំព្រះអង្គអត់ហ៊ានទៅទេព្រះអង្គប្រើលើកទី1មិនទៅលើកទី2មិនទៅប៉ុន្តែធម្មតាអត់អាចលើកទី3បកាយបានទេត្រូវតែទៅញោមតព្រះមហាអនន្តនិមន្តយកទឹកទៅដងស្រាប់តែក្នុងគណៈពេលហ្នឹងទឹកវាបាញ់ចេញមកអំពីទន្លេស្ទឹងហ្នឹងឯងរហូតលិចស្រុកធូនក្រៀមទាំងមូលហ៎ញោមលិចស្រុកធូនក្រៀមប៉ុន្តែកន្លែងដែលព្រះអង្គទ្រង់គង់នៅហ្នឹងគឺអត់មានទៅទឹកអីសូម្បីតែបន្តិចអ្នកស្រុកទាំងអស់ភ័យស្លន់ស្លោម្ដងជាធ្វើយ៉ាងណានាំគ្នារត់ទៅថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឯណោះញោមសូមព្រះអង្គមេត្តាអនុគ្រោះដាក់នៅរិទ្ធឈប់ឲ្យទឹកនឹងឯងលិចស្រុកធូនក្រៀមទៅទឹកនឹងក៏បាត់អស់ទៅញោមក្នុងគណៈពេលនោះតែនិយាយរឿងនាងធូនតាស័យវិញញោមនាងធូនតាស័យដែលបាត់បង់ជីវិតកើតក្នុងឋានតាវតឹងពិចារណាមើលខ្លួនឯងអាត្មាអញមកអំពីទីណាណោះបានបកកើតក្នុងទីនេះហេតុអីបានបកកើតនៅក្នុងទីនេះឃើញប្រកាសតាអោណោះអាត្មាអញបានធ្វើកម្មដ៏តិចតួចគឺស្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងបានប្រគេនទឹកមកអមប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងមានគោលបំណងដើម្បីញាំងពុញកម្មរបស់ខ្លួនឲ្យរឹងរិតតែប្រសើរឡើងចុះមកកាន់សំណាក់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមានអ្នកស្រុកធូនក្រៀមនឹងឯងទៅនៅក្នុងទីនោះដែរបាទនៅក្នុងទីហ្នឹងបានព្រះអង្គសួរថាមនីនាងដល់ចម្រើននាងនឹងឯងជាអ្នកណាបានមកក្នុងទីនេះហើយមានរស្មីភ្លឺខ្លាំងខ្លាភ្លឺចិញ្ចាជាងអ្នកដតីដូច្នេះបាននាងនឹងថាបបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនខ្ញុំព្រះអង្គគឺទេពតិដា
đại cát nọc nông than ta vật tăng đại làm banh minh ní nhom bỏ ăn ban bạc kinh tất mực om chúng pu bỏ ăn prom trang bị khẩu xăng thì cho niên ban bạc kinh tất mực om chúng pu tật hà cốt đôi chân niên tật cát nọc nông tì nô thì cho hai đây ban chỉ niên bát băng chỉ vật tật cát nọc nông tì nô niên thôn ở tia xây tha bỏ bất bỏ ăn nè nè nư bài bài bỏ ăn từng ốc nè nâng ấy nè nè sọc nâng ấy cửa nôm nè vi thưa ba nhóm bỏ ăn rồi hốt đó xa bát bông chỉ vết tức ba nhóm tập khát nông tì nụ nì xâm đây mình chia đôi dịch đây khlây khlây thà bộ cô lưu nè đại bàn bố chia chùm phút nè đại bàn ọ bà rùm hơi nè nhũng xông bay tay mùi plết mùi khẩn nạc xót vì bà xa cây lên chương bố chia đó bộ cô lưu nè đại mình bàn ọ bà rùm rồi gặp bê khá này dương phơ tiên đây nhông nhiệt nhôm chặt phơ tiên đây phân tay dương bàn phơ tiên chỉ mùi bọc côn na để bàn ọ bà rùm đôi lọ tê dương phơ tiên nè nà có ai tư nè hộp xô ra có chết ta ai nè ấy nè nà có chết ta ai tư để dương mình bàn chứ rơ rơ dốt bọc côn nè phơ tiên bê khá dương thắng chọn sở bài phơ đang bàn ấy phơ bốn chua lọc hôn ai kì mơ mà đoan tội bàn bốn chẳng sợ bài chua thông bà hỏi kì rô âm tư bàn bôn bàn là tiên tưởng ổn ní nhô mẹ bà sở mà xam bút bà ông xâm đài như rương tiên miên ca ôi nư tức sở băng đôl bộ cô nẹ phật xà ọt bàn bôn tì ôi nư là bài là bàm ôi nẹ đợt tì mơ ọt bàn bôn tì ôi cô nhi tật đôl cô chmô có ọt bàn bôn đặc nhi và si chmô lăng có ọt bàn bôn đây nhộng nên nghe rương tiên ca bố chia đợt tây chùm bố đợi dương bàn kết về cha rồi nè hơi phư tứ về ớt bàn bôn xâm ra bộ cô nè đềm biên ca ọ bà rô mê dương phư đợi nhiên dùm sập ngay đăng dương phư bôn xoài nhờ đó bộ cô nè miên sờ bèn áp nhau đi môn phật xăng hồi chứng lục dì tập vàng thông xây là vật tây nó dây nhầm phước bôn mà rồi ngay chứng mọc phong hay nhầm thì môn lục ba lo kì mà tê tự chui xa đạp phong chứng lục dì miên xa là màu thì môn lục chắc có bóng sắp tay chỉ nét miên xa là đôi xa ấy rùi dương chọn bàn bôn tràn mèn áp nhầm ạ chọn bàn bôn tràn mèn áp đôi xa dương chọn bàn bôn tràn bạn dương xoay như rốt bộ côn nẹ minh xa lô dô bật vượt bôn xông bây tệ ca bộ phật vơ nơ tiên xâm rạp bộ côn nẹ đại bàn xa bát bông chỉ vật năng anh có đôi khne nhỉ bà xanh bà dương bàn phơ chỉ mùi bộ côn nẹ minh xa lô tế nữa nữa mình bàn bộ phật vơ chỉ mùi nâng bộ côn nẹ minh xa lô tế nữa tiên đại dương miên côn bầm non đầm bây giờ tư có xa lô chun dùm phô miết đa bây đa rồi có công nhiên là bao dương này bạn sạp bắt bông chỉ vứt tập căn lô cùng một năng ánh có ớt phô đo nè sạp đây nhủ tiên này phơ hai xâm rạch phô đo bộ cô nè sạp lúc ra nè tự dương phơ chỉ mùi nâng bộ cô nè miên xa lờ nâng ấy phơ chỉ mùi nâng bộ cô nè miên xa lờ hai nhiệt nhôm bút tờ bò thì sát đây chỉ nẹ ôi tiên nâng cờ tiêm tía trơ tay chỉ nẹ miên xa lưng phong đài bê môn phư bôn rư cờ cao phư bôn hai mình miên xa là thma ọt tha đấy nhộng bần đẹp nông phê là cờ bông phư bôn nâng là thma xông chất đó nhộng lư ọt nhộng chạc bôn bộ xông chất cực nì thờ xông mày miên xa là rồi dương phơ bôn năng miên côn bầm non tha ở tư cờ xa chun nhung phô lôk nẹ để xa bát bông chỉ vật tư ở đó là ca này dương phơ chỉ môi lôk nẹ miên xa lời dương nẹ phơ bôn năng ánh ớt miên xa lời nhung vì ớt át ớt bò thì xót bèo xong nẹ tự tùa dược nơ tiên rồi bọc nhiệt nhôm priếp ốc bà mát đôi chỉ cao hình chăng cao đó xót át nè rồi lô cư chỉ nẹ miên xa lời priếp đôi chỉ cao thì bà ca này dương nè nè ôi tiên năng ai nhó tờ dương mình bàn sát mình bàn bò để sọt tê vì priếp ốc bà mát đô chìa phụ hai nâng chrom mình chăng nhầm ca na bà dương dốc tức phụ tức chrom tức mình sát dốc tới chạc độc nông cao sát lực chun nhôm ná để nhôm hiên hộp nhầm hiên hộp át hộp át ạp hộp tê
chẳng nam mình nhé nhóm mà cà phơ tiên năng đôi khía nhóm bà cà phơ tiên năng ai đôi khía ở tư cỏ xa chun nhóm phố bộ cô nạc sạp bát bong chỉ vất tập can lô cổng bốc năng đôi khía bà xong nạc tổ tùa giọt đơ tiên rồi bọt nhiệt nhôm rư nhiệt nhôm xây lộ văn xây la vật tay nạc tổ tùa giọt đơ tiên rồi bọt nhiệt nhôm bếp ốc bà mà đôi chì cao đỏ xo xát đàm bàn bà lạc tổ đôi thu ly hãy cả na bởi dương năng ai chia mà chạy tiên xa đái bếp đôi chì tức sốt một chân dùng tài chạy chôn nông cao với lớp chun bọc cô na kì bò rồi phốp cả kê hôp đái nhôm ức bà kênh mà hà thai kru mà nị bà ló mà kéo ức tịch nhờ nâng tức sát đấy nhờ hãy bộ đô tức chua mày nà các bài trung chuộc trung môn trung tia trung cô về nà dược mà bà kênh lúc ái chăn đấy nhờ ấp chăn tì dạng nà mình nhờ dương miên sơn mình bò thì sót hay dương phơi chỉ mùi bọc cô nè miên sơn bò thì sót dương lớp chút nhụp phô miệt đà bây đà cồng nhiệt là bò dương nó có ớt tự tu ở đây nhớ rương ấy để thà tự tu ở phù dương năng mình sát mình bò thì sót chẳng sầm khăn là dương hạt bốt lột đom khuôn ấy ở sát nông cầm lòng phê đây là phụ phê nơi sự đây là ơ năng phòng chẳng nhóm bà kà nà chú ruông đôi chì bên ngay tại cháy xôn bà kênh bà mẹ hà thai cửu bà ơn lì môn chì riêng nâng bàm bênh rõ lắm chùm nách khoác hát bà kênh con chá chá chú nhìn nhôm tầng ọc ni đầm mây ạ nà mô tình ni dọc nơi chùm nách bôn khổ xa tầng ọc ni ạ nà mô tình ni xà thụ xà thụ xà thụ ạ nụ thai đầm miên ạ dụ bạn ạ thị bài sẽ kể đây phân dôl nông rè kia tha thom bọc bọt trong kia tha tì bạch sọc bàm ní tại rè bụt bà rô mô kru chì ông mạch cha bọn bàn xâm đáy bà rút châm buồn bà bụng mì rà bọ bà rè thom bà sà nạp ở đây sẽ đầy bọt nhịn nhôm bàn sạp hay mẹ nế nhịn nhôm bạn đang rừng hai nâng nó nâng bàn tay đâm mơ nẹ là ngôi nó còn là ngôi khom mây dân đai hay về là mẹ là mò mai hà sập bì hà sập bầy nè tì hài còn thà chùi thay màn tích đâm bấy rô cả lại chọp nó nhôm nè và tí tiết chọp à bộ côn nẹ bồ chì đòi trọp sầm bạn bồ chì ní mình mến prai máu thả đọt tê lê đấy nhẹ nhau nhiều mới bồ chia nó mến prai thả đọt tê vì bồ lư kể tha hai khmau tờ bồ chia nó cứ đọt đây tại tam bất bị bồ chia ní mến prai thả đọt tê bồ chia mến pi đôi nhà nụ thai và trẻ anh chồng tìm mối ảm mì sạ bồ chia tì bí bạ để bắt được bồ chia ảm mì sạ bồ chia nó cứ kì ao nó vật thộ để cao chê nhầm pi chê và rác bắn ở bát sẽ nà sẽ nạ kì liên ở phê sẽ chạy ở đó bỏ nâng vô tớ ao tầm chùm bùa bọc côn đợt tế chùm bùa thả cá bồ chia tiền cái này nhận nhộn nhộn vô lết nâng ạ cứ cái hai cái bồ chìa tiền chấm nay bạn để bạn để bồ chi ăn miên tê tai đòi xịt đây của rúc bạn để bạn kể hai cái cá bồ chi đòi xịt đây bạn để bạn khuyên lôi cạn tập sầm bát rồi bò tê sập vào thôi mình bồ chi lôi cạn tê bàn tay đòi của rúc nâng bạn để bạn ní có hai cái cá bồ chi thế đấy bột thả bồ chi mà há đây chú bồ chia bộ bốt miến đại chia thèm mẹ bồ chia mà hạ bánh nhau cả bồ chia và thó miến bánh nha sang cả bồ chia mà hạ thần nắng cả bồ chia và sáng nó mà miền trọp sầm bạch tràn chẳng bản dừng dối bị bồ chia nó là xa bà hình chẳng tại bộ chia chùm bộ bốt miến đại chia chùm bộ và thó miến bánh nha chùm bộ và sáng miền trọp chó chùm bộ lô kì dạ mà hạ chùn mà khai mà quan mà khai mà quan mà khai mà quan thơ mà rồi cho nam cốt thơ tả mạ nâng tại ọt bàn phải giàu chạy lời nè nhôm đấy lúc cái dạ mà hai chôn nâng là na dưỡng cả chôn không lâu cây đấy nè nhôm
Tại vì mình lô cây tam lục đắp. Mỗi lô cái dạ mà hai chân nâng chữ môi nâng bạc thổ khăn ông lục này. Đó. Môi tiết lô cái dạ mà hai chân đá tại chân để nâng khăn ông lục này. Tại mình khoan chữ môi trọc sẵn bắt để mình khăn ông lục này. Môi tiết lô cái dạ mà hai chân đá tại mình chọc sát chữ môi nâng tần hà cái lệ rì kệ ấy chỉ đai mua lô cái dạ mà hai chân đá. Chất lô cái dạ mà hai chôn đến đây chú môi nâng trọc xùm bát và bò rộp bò pra xạ xong thì đẹp xinh xinh ủ tì ho đôi nẹ phật ấy chỉ đau không cho dương trâu thôi dẳng mách ở bàn tư chỉ bôn mà thằng ngay dương chun quát tham mà mớn rõ thằng ngay cho thơ tà mà nâng mà ngay mà mớn mà rơi chân nam cốt thơ chú môi nẹ để quạt xùm vắng nâng ta bàn bồn rư cơ ọt lên chá lao chá lư thả mà ngay mà mơn ôi đo lẹ phật ta bàn bồn rư ọt ọt tì hai đây bàn dương hiên thả ọt bru bà sà ma sàm phút sàm đáy đạo bộ côn đi mình mến bàn ọp rung cái vì chá chết đài là bà bà tư nực nóng thô lại kể nế nhìn nhau. Ấy bộ bác đẹp phơ tư ạc bàn bọn mình bộ hốt đoàn tư trăm giang nhộn. Đó, tôi giả nụ thay đi bộ đoàn chứ. Ai khương sử văn ạc bàn bọn. Thế nét nhìn nhộn. Ai tư là bay là băm. Thì ho đà chua là khâu đạo kì mơ mà ngay. Mà rôn. Dục năng tư phi dục con thi dân tư. Dục sai tôi phi dù con thi đi tớ. Dục khán sai tôi nỉ thloi và đong tớ. Ở rưa là khôn đi là khôn nô. Đã rơi tới dục. Thơ tà mạng nâng rồi hốt. Mà rơi cho nam cốt. Ta bàn rùi trả tục rồi gọt. Nế nhìn nhìn không? Ờ. Môi tiết. Quạt nâng quạt ở đây xoal vọt tế bàn tay. Một bốn cỏ váy. Nè xa lọc chết khang có chế chú lô kê rọt ngày. Hãy dừng bố chia sầm bắt ni. Tây chung bố bố cổ nô. Mười tháng ngày mười mơn mà tháng ngày mà mơn. Thôi rọt khai. Rọt ngày ọc mà rơi cho nam cốt. Ta bàn bón rư mần bàn. Nè thế này nhận được. Chẳng ngay bàn bảo ông sầm đánh. Ta bố cổ thơ mà rơi cho nam cốt. Ta mần cua. Nâng bàn đôi dịch đầy lọ. Sao mà nâng bộ cố để thơ. Đòi môi khả nạ. Mùi bê rư môi rùm bích. Chúng bố bộ cố để kì ọp rùm khuôn hà ơi. Đòi lọ. Nâng á ọp rùm khuôn tớ nó. Nâng. Bà sáng chúng mô thay chỉ nè ọp rùm khuôn nế. Ồ bà ọt ọp vầy nụ. Sắc bạc tăng bì dù. Bà. Nâng ai bà ọt ọp rùm vầy nụ. Bố giờ lục xong ấy, chụ mà bình vọt nó. Bố ọt ọp rung bình nó, lưu được ba mặt đen nó, bố cạch bình cốt nó. Tại vì đời xa ấy, mà ông bí, bố côn nâng kì chmô thả ca ọp rung cây nâng vì chai chết bởi bởi tức nông thò hài. Thế nế nhìn nhộn. Đó, tôi bây mình ban cực mà rơi nhé nhìn nhộn. Ban trâm để chết sập bạc sập có. Chmô thả nẹ cầm bông tay bạc để mắt thơ khuôn ấy. Ai chỉ nẹ ọp rung khuôn ấy bàn. Mình nó chế ọp rung khuôn về quán ba chương mà nó chế ọp rung nẹ để tới khuôn anh mình chế. Chứ không chứ, nhận nhau. Mình để tiên khám ai dương để dây dùm bi kinh cụ đào lụt nằm xa đầy. Kinh cụ bà lật nằm xa đầy bàn chả ra nè. Mà thằng ngay thơ đặt nằm xa đầy. Bà lật bàn đào tử lụt ở hình hình kẹp. Hình ơi hình. Tình thầm xa rai anh đi. Thầm xa rai anh khi nhóm đạm. Bạch tớ cứ chia sát chê. Mình xa rai anh ấy đi. Kẹp ơi kẹp. Trâu ca thầm xa rai anh đi. Cầm đo. Liệp tớ cứ vừa chia. Thì hình kẹp cái tọp mà vinh này. Bọn cụ liệp tớ khuôn anh. Ai tớ chia tớ. Khi nhóm hình đi hả lộn xa rai tớ hai. Khi ông cài bước này về hà lông ta hai.
con bong cụ ấy được cơm đó lẹ sợ đỡ sợ anh đi ấy liếp khuôn anh tao chẳng đau liếp lụa ở kê nó đó giang nam bánh thì tiên cái tệ lộp đi ban chia thăm mập vật tìm xùm rạp dương mà vầm phư khăn ông ca bạ để bạc để dương chê tha thả ban chê tu miên kê ban tại ca tu miên khuôn anh đi cứ bị bạc tu miên à nâng bần xmô tha chia bộ cô đọc ra xa lại mẹn mẹn nhẹ nhẹ đó mà ta được khuôn anh nó bật khuôn ba ở đây à nâng ban xmô tha chia nẹ ọp rung khuôn anh đọc ra xa hay bộ cô nà ọp rung khuôn anh đọc ra xa bộ cô nốt bạn mô thái chuyện nè bẩm pinh tiên chỉ môi bậc cô nô tại môi rầm pích rầm mềm bỏ xa chuyện bậc cô đại bẩm pinh tiên chỉ môi nâng bậc cô đại khuyên ca áp rốt mở rối cho năm từ tiền cái nế nhìn nhau ông xâm đánh bà rốt lưm bà phục mìa bà xa đây bọt nâng kết anh nhảy anh chọn tập prôm mà lốt tại tập bầu chi không mà nụ trong bia đã xa xa bố chia mà ngay mà quan gặp bạn mà quan gặp bạn hay xong tục rúng xong mệt bản thế đấy nhận được nhớ mới bố chia chẳng được xong tục rúng xong mệt bản à nâng về mình khó ấy đôi nhiệt nhôm vô lời đã đạt không còn chưa đúng vậy vô ta là còn chưa đúng vậy thương của cũ nữa đạt tớ cho bị tèo vào với nhà cô nó được khỏe ở đã hay cho một bánh cồn khỏe ở đã mà khai từ mỡ ớt từ tê đúng không nhỉ thì thuê cụt bạn giang nam minh thơ tiên chẳng phụ bà cô lại ớt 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 rung đôi khi này tại bởi đôi bà cô lại ớt rung hơi mình khóc ấy bây giờ lôi từ nhà thần đi kia tục phẩm án chê ta càng rồi hốt đón miến ca ở dưỡng bàn xì tiệt thế đấy nhé nhé giang nam mình vừa tin cho mọi bậc cô là cô ập rôm lọ hái rồi mẹ hỏi phàm mà ơi cả đôi cho nó đài tìm bàn sẽ đạp hơi chưa đẹp là ơi sợ bài chết đi đi nơi kia tha bọn sầm đầy nấng bán sầm rách sao tá bạn ạ một cô tử cái đấy nhìn không lên bầu chia ăn phải giàu ở mà quan rõ ngày tiệt tử dưỡng đôi khi vừa tin cho mọi bậc sống để bán ập rôm hái rồi mấy miền bánh nhá đầy trẻ tràn nâng tập thôn tràn đôi khi nè xôm ạ nó mô tình nè chọc bài phổ ca xong đây thoa tí xin à mà phịp và màn bần đây miền ca lưu lúc vắc khát đường na xong nhiệt nhôm phụt bò đi sát bảo xa đây tông ốc mê ta khăn tay dự phây tốt hay xong lực bồn của xoal bàn mà nửa tư chùn đo lúc ta ba sọ ốc sim và bàn lẻ lộn đi cực một rồi ngày tự làm một rồi ngày đấy rồi rồi ngày miền thông bạc đã đấy nhau đang xong từ tua mẹ phật của sau đó còn chạy của đây tổng o để bàn từ của sau chun đường rồi chạm vì tì tục có thể phục từ can sau có thể phục mà giang tiết lực bon của kênh còn chạy chun nhiệt nhôm tổng o nè xong mẹ bàn bon của sau tổng o nè tì dùng chọc để chiết rồi chạm tục xong ạ nằm mô tình đi ạ nằm mô tình đi bon ạ nằm mô tình đi mẹ phật ạ nằm mô tình đi yang sang kê pê nè smart ta thoát tê sna sâm đai knong prae thom bot trong kê tha ti pet sâm pram son a mot a chop sâm kai clay bane aing evang clay bane aing evang